Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpachiriklo, kardom. Nongnam chetangklong Karbi Lun Amarjan along cheparjan teknei abangphu abangphi atum mate araje kemen anai actor actress atum akehaipi Malin Tissopi lapen ke akehai Joyram Bey alanglitum penang an Karbi Lun Amarjan along cheparjan pon-et aphi puthot non Karbi Lun Amarjan kimi along cheparjan pon-ikji do. Labangso Lun Amarjan amen lake Sek-ik Amu. Seng bene kavolu, lakha ure segi gamu. Ne kai ke panghunlu. Labangso alunjir kelun alunsepo amen lake nongnam chetangklong Karbi alunjir kelun theknei ase kejumenei alunsepo, lunsepo Samson Ingti. Nanglitum komat masi lunsepo Samson Ingti alangli kelun alunjir karju ning kachingsam-ik nai nailo comments along tokpon-ikra pachini pon-iktha. Labangso alunjir, alunjir alamthe ketok abangphu lake nongnam chetangklong Karbi alunjir ketok theknei abangphu akehai Longbir Terang. Ate-ot kepi abangphu lake lunsepo Samson Ingti. Labangso alunjir music director abangphu lake nongnam chetangklong music director abangphu akehai Utpal Phukan. Alangli lake Audiocraft Studio pen. Labangso lamarjan producer abangphu lake akehai Longsing Teron. Labangso Lun Amarjan nonsi cheparjan pon-iklang. Ilitum kadokave sitame prapjin pen labangso Lun Amarjan LST Enterprise YouTube channel along sitame lang pon-ik long daprangpo. Alunjir arju-ik mepik lapen ke video sitame lang-ik mesenji. Video lang mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ikra, lapuson dak thaka video kelang pon-ik longverji aphan nelitum channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethelo. Tangte pini video ke pu-an-ik avelo. Kardom.